POV, 3 idiots qui essaient de ramener le casque de leur pote parti avec les pompiers suite à un accident. Je mets de ce côté-là. Non, c'est les gaz. Ah oui. Je mets au niveau du coude. Ouais, mais le problème c'est que. Il va être comme passe pas du tout. À moins que. Attends. Il y a au moins le. Non, mais attends, c'est bon. C'est bon. Ah bah attends, gros, faut le bien attacher. Non, bah tiens. Tiens qui dit. Je vais le passer comme si. Bon, allez go. On se croit Oh, en je 50. doucement, c'est pas la mienne.